Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim, wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Assalamualaikum ya rijalul ghaib. Dastur, ya ahlal waqti, ij'alni tahta nadrikum. Bismillahirrahmanirrahim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Hadirin kaum muslimin wal muslimat yang dirahmati Allah. Sebagai langkah yang pertama dan yang lebih utama, marilah sama-sama kita memanjatkan puji dan syukur ke hadirat Allah yang Maha Esa dan Kuasa, yang mana oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai an detik nyoe mantong geubri keu geutanyoe keuseuhatan badan dan waras pikeran, sehingga lé geutanyoe ka dapat tabeurkumpol nibak saboh teumpat nyang sangat mubahgia nyoe, deungon tujuan hana laén, sama-sama untuk geutanyoe meucari ridha daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, selawat bernadakan salam marilah sama-sama kita sanjung sajikan ke pangkuan alam Nabi Besar Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena melalui beliaulah agama yang dulunya menyembah berhala, agama yang dulunya menyembah api, agama yang dulunya menyembah Lata dan Uzza, berkat perjuangan beliau dalam batas waktu 23 tahun, beliau berhasil membawa umat daripada kaum jahiliyah kepada agama Islam yang menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian rahmat dan sejahtera kepada al dan sahabat-sahabat beliau sekalian. Kemudian rahmat dan keampunan wajar dan pantas kita doakan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiranya Allah melimpahkannya kepada seluruh alim ulama, baik ulama yang awai sampai ulama yang na bak masa geutanyoe uroe nyoe. Mudah-mudahan dengan berkat ilmunya para alim ulama, udeb geutanyoe akan terarah, bahagia lam dunia dan berbahagia singoh di uroe akhirat. Yang mulia Ukeue Al-Mukarram, Imam Besar Masjid yang geutanyoe cintai nyoe. Yang mulia kepada Abu Imum Gampông, Abu Geuchik, tokoh-tokoh masyarakat, tuha peuet tuha lapan, para pemuda nyang na di gampông nyang sangat meutuwah nyoe. Istimewa peuhormatan ulôn tuan kepada seluruh panitia dakwah nyang mana nibak malam nyang berbahagia nyoe ka geulaksanakan saboh acara nyang lagée nyoe rupa. Mudah-mudahan acara geutanyoe beusabe dalam ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Istimewa peuhormatan ulôn tuan kepada kaum mak dan kaum ayah nyang ka trôn langkah nibak malam nyang sangat meubahagia nyoe. Mak dan ayah sekalian, hampa, hampa giet, ha. Istimewa peuhormatan ulôn tuan kepada kaum mak dan kaum ayah, dan nyang sangat geutanyoe cintai kepada aneuk yatim nyang ka lheueh geubri sumbangan bunoe lé tokoh-tokoh masyarakat, panitia dakwah nibak malam nyang berbahagia nyoe. Mudah-mudahan deungon beureukat tapeuseunang aneuk yatim, deungon beureukat tapeugeumbira aneuk yatim, udeb geutanyoe bahagia lam donya dan berbahagia singoh di uroe akhirat. Mak dan ayah sekalian, malam nyoe panitia geulaksanakan dalam acara dalam rangka memperingati Maulid. Bukti cinta kepada Rasulullah, lé geutanyoe mak biasa tameuseulaweuet keu Rasulullah. Salah saboh geutanyoe cinta kepada Rasulullah, lé geutanyoe bermulazamah dengan kita berselawat kepada Rasulullah. Maka sigohlom acara leubeh panyang lôn peugah haba ukeue, lôn neuk deungoe malam nyoe dari kaum mak ilée, seulaweuet watée lôn kheun neusambong lé ureuëng droeneuh, bék neuulang ata lôn kheun. Nyan tanda geutanyoe cinta keu Rasulullah. Nyoe ureuëng agam iem ilée mandum. Nyoe bak ureuëng inong lôn yue. Mak neusambong ata lôn kheun. Oke, bro? Bro nyang putar, eh? Bro nyang ngon, bék pikir bro, betul. Bro itu kawan. Jadi kan udeb di kota, ya, kan? Kota. Salatullah. Berkompak, berkompak. Salatullah. Ala Taha. Salatullah. Ala Yasin Habibillah. Tawassalna. Wa bil hadi. Wa kulli mujahid. Bi ahlil badri ya Allah. Mantap. Nyoe neuiem droeneuh. Tuyue bak I love you droeneuh. Ora. Ureueng inong beutôi. Takalon kiban. Ka ureueng agam pat na mandum teuôt, bèk malèe lôn. Ureueng agam di luwa lôn. Salatullah. Iyalah, iya, iya, iya. Bahaya, bahaya. Salatullah ala Taha. Salatullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna wa bil hadi wa kulli mujahid bi ahlil badri ya Allah. Beres. Mak. Ka teukeudi lam kawan nyoe na lakoe droeneuh nyang salah woe malam, na inoe. Asai ka malam ka salah geuwoe, roh geuwoe rumoh janda, na inoe. Ibu, teukeudi ada suamimu asai ka malam ka salah geuwoe, nyan rajah ngon ié seulaweuet. Asai ka malam ka salah geuwoe geuh nyan, nyan rajah ngon ié seulaweuet. Kiban jalan geuh. Cok ié aqua saboh. Atau ié putéh saboh glah. Nyoe lôn lakèe meu'ah kareuna su lôn seurak, batuk. Batuk brat kareuna mulai malam 11 Rabiul Awal ka tajak, uroe na acara, malam na acara. Cok ié aqua saboh. Oleh kiban lom tu. Neumulai phon ngon seulaweuet dalam seumbahyang. Deungoe beugét. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Fil alamina innaka Hamidum Majid. Oh, nyan nyang keudua kiban lom. Bi saleuem keu Rasulullah sigoe troh. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Nyan Nabi Muhammad geuturi soe nyang bi saleuem. Rasulullah geuturi soe nyang jisaleuem. Ka lheueh ata nyan peugah lé bak Allah, "Ya Allah, lakoe lôn asai ka malam ka salah tuwoe, ya Allah. Padahai aneuk kok jai ka, cucoe kok ramé ka. Ureueng tuha sabe-sabe geuteugor lakoe lôn, tapi lakoe lôn han geupatéh, ya Allah. Ngon beureukat jih seulaweuet nyoe, ya Allah, neubri, ya Allah, lakoe lôn beusadar, ya Allah. Neubri, ya Allah, lakoe lôn beumupat rumoh, ya Allah." Óh lheueh nyan barô rajah lom. Neuk, neuk, bèk peugah haba, neuk, neuk. Neuk, sayang, sayang, bro. Halo, neuk, neuk, bèk peugah haba. Nyoe lôn tuan neuk batuk, bèk peugah haba, beuh. Teupeugah, teupeugah, teupeugah. Watèe kutham aneuk miet uroe nyoe, aneuk miet basa Beulanda beumuphom. Buka. Cok ie putéh bunoe rajah lom tujoh goe troh. Meuseu malam nyoe neumulai. Lheueh neucok ie aqua bunoe ka lheueh tamulai ngon seulaweuet lam seumayang. Óh lheueh nyan bi saleuem keu Rasulullah, óh lheueh nyan tapeugah bak Allah, óh lheueh nyan rajah lom tujoh goe troh ngon seulaweuet. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallim. Tujoh goe troh. Óh lheueh nyan ho tamè teungku keubah. Pat takeubah teungku. Bèk neukeubah bak jeuneula atau ngon pintoe, geupike lakoe irah ié. Malam singoh rajah lom. Padum goe troh teungku, tujoh goe troh teuk. Malam lusa rajah lom, padum goe troh, tujoh goe troh. Beuna tujoh goe malam. Tujoh malam, tujoh goe rajah. Keupeue tujoh malam? Kareuna lam uroe tujoh na uroe lahé lakoe geutanyoe siuroe. Lheueh neurajah tujoh malam, barô neubi keu lakoe, bèk neujak kheun. Heuh, ie seulaweuet bèk salah neuwoe nyan geutampan. Kiban di teungku, cok ie nyan boh lam ie le. Cok ie nyan boh lam ie jai. Hawa geukupi peugöt ngon ie nyan. Geuneupajoh khanduri cok uroe bi ie nyan, geupajoh khanduri beungoh bi ie nyan. Insya Allah, suami droeneuh mak ngon beureukat seulaweuet keumbali lagèe sot. Contoh, na jamaah lôn seumeubeuet malam Hamèh. Lam jamaah nyan na sidroe ureueng inong geumeurumpok ngon lôn. Teungku, lakoe lôn ka 15 malam hana geuwoe-woe teungku i Medan. Geupeugah proyek raya that. Kiban cara teungku beuguwoe? Lôn peugah bak kak nyan, hai kak, ci neumeurajah ngon seulaweuet. Bèk lôn jak bak dukon teungku, bèk. Sabab meunyoe tajak bak dukon, nyoe lakèe meu'ah keupada dukon-dukon. Watèe tapeugah dukon, ureueng nyang rajah ngon kulhu itu bukan dukun namanya. Watèe tapeugah masalah dukon, nyang rajah ureueng ngon Fatihah nyan kon dukon. Nyang dukon geudoa. Meusti dikeudi troh droe jak rajah, jak peugah lakoe teuka hana lé woe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Peue na? Lakoe lôn hana geuwoe-woe, cok lôn keu lakoe. Keunoe lom, hinoe duek, beutôi, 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 beutôi. Duek, duek, beutôi. Imlai dikot. Iman bak ulèe geude. Nyoe kèe ka troh. Nyan nyang hai tadi. Meunyoe rajah ureueng ngon kulhu, nyan kon dukon. Tak. Itanyoe ngon seulaweuet bunoe. Watèe lôn peugah bak kak nyan, hai kak, neujipeulaku ngon ie seulaweuet. Geupeulaku teuma. Kok yakin, kok ikhlas. Rupa-rupanya hai mak lheueh geurajah ngon ié seulaweuet lheueh geubi keu lakoe, geumeutamah lom susah. Pakon susah? Lakoe hana geuteubiet-teubiet i rumoh. Peugah hai lôn peue masalah. Ka beutôi Teungku, tapi watée kuseumeurah, i sampéng geuduek. Kan hana peue-peue na ureuëng bantu, ka beutôi Teungku, watée kumagun geucimukeh sa. Nyan ban meunyoe ka keunong ngon ié seulaweuet. Nyang keujeuet seulaweuet nyan dahsyat. Kiban dahsyat. Geutanyoe tameuseulaweuet keu Rasulullah, andai hana Nabi Muhammad, alam nyoe hana geupeujeuet lé Allah. Allah neukheun dalam hadis kudusi, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lamma khalaqtul asya atau lamma khalaqtul aflak." Andai kon kareuna gata, wahai Muhammad, sunggoh alam nyoe hana geupeujeuet. Hana langét, hana uroe, hana bumoe, hana geutanyoe. Pakon? Dikarenakan hana Nabi Muhammad. Pakon Allah Taala geupeugét langét dan bumoe? Dikarenakan adanya Nabi Muhammad. Maka lé geutanyoe mak bermulazamah deungon seulaweuet, kareuna ngon seulaweuet nyan geupeumudah raseuki lé Allah. Deungon tabeurmulazamah deungon seulaweuet geupeubahagia udeb lé Allah. Deungon tabeurmulazamah deungon seulaweuet geupeutroh cita-cita lé Allah. Deungon ureuëng nyang beurmulazamah deungon seulaweuet, bahagia lam donya dan bahagia singoh di uroe akhirat. Jadi adoe-adoe lôn nyang dara-dara nyang gohlom na lakoe beuseuring meuseulaweuet. Kitiok jaroe nyang gohlom na lakoe lam kawan. Beuh ju hana upu, keuneuk doa mangat. Dia ka duha jih, bukan hana lakoe. Buka. Meuseulaweuet hai adoe lôn nyang dara-dara, peugah bak Allah, "Ya Allah, deungon seulaweuet nyang lôn baca nyoe, ya Allah, neubri sidroe keu lôn imam nyang mé lôn lam syeuruga." Meunan lagée. Ya Allah, deungon beureukat seulaweuet nyang lôn baca, ya Allah, neubri keu lôn sidroe imam nyang mé lôn lam syeuruga. Bék ka lakée adoe lakoe nyang kaya, nyang kaya nyan gohlom teuntée jeulaih. Kadang kaya, kaya sabu-sabu keupeue teuh. Meunyoe beurokon na péng gara-gara sabu-sabu, geutanyoe jak peumeu'en tiep malam, hebat, seunang, oke lah. Asai ka tawoe tabloe boh apel, boh salak, boh anggô tapuwoe keunoe u rumoh. Lakoe teuh kaya, geutanyoe meuh babah aki, babah aki tapakée, lakoe geutanyoe toke sabu-sabu. Geutanyoe adalah peurumoh sabu-sabu. Oh, ya ija beurokon, oh, cukup bangga teuh. Lakoe pakek luweue oh noe lom. Oh noe pakek lakoe, pakek luweue lakoe. Pakek ipatu jih lom, ipatu bui tu. Ha, oleh nyan watée jak peubat dada meunoe. Kalau dah kueh nyoe, watée jak peubat dada meunoe, oleh nyan luweue oh noe, watée jak peugah meunoe. Beutôi, kaphé. Kok bahagia keuluwarga. Meunyoe beurokon asai jak malam ipuwoe boh anggô, boh apel, lhée buleuen teugawe jih ka icok. Hôi mé ipat lam peunjara Tanjung Kusta Medan ipeuduek. Meunyoe beurokon na boh apel, boh anggô, jinoe boh salak, jinoe sapeue boh salek. Nyang keujeuet lakée bak Allah, ya Allah, neubri ya Allah deungon beureukat seulaweuet keu Rasulullah, neubri ya Allah sidroe keu lôn imam nyang mé lôn dalam syeuruga. Buka mak dan ayah sekalian. Uroe nyoe keuadaan nyang na di Aceh. Keuadaan nyang na di Aceh uroe nyoe, Aceh uroe nyoe, Aceh hana malée. Aceh masa geutanyoe uroe nyoe, Aceh hana malée. Ci kalon uroe nyoe bak HP Android, bak TikTok atawa bak YouTube nyang meukat ubat kuat, soe? Awak Aceh, ureueng inong, ureueng agam. Ureueng inong meukat ubat kuat bak TikTok atawa bak YouTube. Peugah haba uroe nyoe cukôp dadi, ideungoe lé aneuk miet, aneuk miet ka carông uroe nyoe teumeunak, ikalon hinan bak TikTok atawa bak YouTube. Nyang teumeunak ureueng Aceh, soe po aneuk, aneuk ureueng Islam, aneuk ureueng Aceh. Maka geutanyoe mak dan ayah sekalian nyang ka troh keunoe malam nyoe. Uroe nyoe tabentengi ata nyan hai mak deungon peundidikan agama. Jok aneuk, aneuk geutanyoe beuna ibeuet. Bubek ilée, mak. Nyoe nyang ka troh droeneuh keunoe. Idroeneuh mak na hawa mak aneuk nyang saleh? Jadi nyang jaroe nyang hawa aneuk nyang saleh. Peurunoe, peurunoe mana nyoe? Nyoe malam nyoe kubi iéleumé program peulahé aneuk nyang saleh. Oke, bro. Malam nyoe kubi iéleumé program peulahé aneuk nyang saleh. Nyang phôn. Deungoe beugét. Apabila lé geutanyoe peureulée talakée aneuk nyang saleh bak Allah, nyang phôn musyawarah ngon ayah aneuk miet. Ayah aneuk miet musyawarah. Kheun bak ayah aneuk miet. Bah. Oh. Neukalon, bah. Aneuk dara geutanyoe nyang rayeuk jih, bah, lagée aneuk ara katée, bah. Ijak malam, malam singoh meureuek woe. Ijak beungoh, singoh beungoh meureuek woe. Lôn malée, lôn hawa uroe nyoe bang aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Geupeugah meunyoe geutanyoe na aneuk nyang saleh, hai bang, singoh ipasoe geutanyoe dalam syeuruga buet aneuk nyang saleh nyan. Nyoe aneuk nyang ka na ho taneuk mé. Lôn hawa keu aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Hai bang, kiban cara? Jaweueb ilée, meukiban na. Meunyoe geutanyoe hai bang taprogram beuna aneuk nyang saleh, nyang peurtama bang droeneuh neupiôh bang daripada peubloe sabu-sabu. Ka jeuet nyan bang neupeumeuleuet manok. Ka jeuet nyan bang neumeu'en batée. Uroe nyoe bang taubat, lakée amphon bak Allah, dan lakée bak Allah geutanyoe beugeubri aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Geutanyoe lé lakoe kiban cara tobat mah. Nyan meunyoe geutanyoe cara tobat mak neupeugah. Tobat phon manoe tobat. Nan deungoe mak manoe tobat. Eh, bro. Nan deungoe mak manoe tobat. Manoe tobat cok ié plé. Dan niet teungku. Eh, niet lôn manoe tobat karena Allah Taala, hana dua rakaat sabab nyan lamon. Óh lheueh nyan kiban lom manoe tobat dua rakaat. Peue manoe tobat, peue seumayang tobat? Seumayang tobat dua rakaat, kon manoe tobat dua rakaat. Seumayang tobat dua rakaat, kiban niet teungku, niet lagée biasa. Watée tateukeubie takbiratul ihram, hinan pasang niet, peue taniet. Lôn seumayang tobat dua rakaat karena Allah Taala, karena Allah Taala. Doa teungku saban. Tapeubeda sagai bak sujud. Watée troh bak sujud, nyan hinan tatamah wirid bacut, tatamah doa bacut, óh lheueh tabaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, tatamah bacut, peue tatamah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Dum na lé tabaca teungku dalam sigoe sujud 25 goe. Dua rakaat taseumayang, jumlah jih peuet goe sujud. Jumlah tabaca la ilaha illa anta sama dengan 100 goe. Nyan langkah nyang peurtama, meunyoe peureulée peulahé aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Kemudian langkah nyang keudua kiban lom, sah lom bak punyueng lakoe. Sah lom bak punyueng lakoe. Bah. Oh. Lôn hawa. Putra hawa. Pokok jih hawa. Nyang keu putra hawa. Hawa. Nyang keu putra. Hawa kubang droeneuh keu neutayamum sigoe-goe tajamaah dua di rumoh. Putra ka peugah. Ilôn galak kulakée lagée lakoe sampéng rumoh geutanyoe keunan. Awaknyan lheueh manoe beungoh sabe-sabe dan imum ijamaah dua suboh. Ilôn galak kulakée jih, ka meukawen ngon jih. Sidroe neubang han deuh tayamum. Oh, bèk keu peugah nyan. Lôn na kuak beuet jameun 3 buleuen, 3 buleuen jameun. Meunyoe na jak beuet pakon ma imum traweh hana geuyue dong. Hai, imum traweh nyan kon saboh ukuran. Bèk keu atô lôn kutampa keu dia. Droeneuh asai ka tapeugah ka beungèh lé. Nyoe kusoh tu. Lakoe jambu tapé. Nyoe jambu tapé, jambu meuseujid. Jambu meuseujid. Ureueng inong biôh teuka soh lé ureueng agam, jipeutoe lom, peukrang peugah. Nyoe. Nyan bèk lé maju ma, keumang nyoe. Keubeudoh ureueng inong ya. Ya. Ureueng agam sira geuduek geupiep rukok. Asap. Nyoe watèe kupeugah nyoe ka hawa keurukok. Geuseumiké lakoe nyoe meunyo hana kudai mum adak lusa nyoe lom ibeurah. Hai, geupiké suboh hibang meugak pukoe di peurumoh. Oi. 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 Geubeuet ureueng. Imum. Hah? Imum. Kok seunang peurumoh? Di nyan yue. Geuleupat ureueng inong dari kasô geudeh bak mon tinggai di prumpung geudeh bak mon. Lheueh geumanoe-manoe sigala macam geutui seumayang geusok lukôm geudong teuk jeumaáh dua geuh. Di peurumoh geujak bacut-bacut. Nah, geujak. Beungèh-beungèh geuh, muka geubuet, meunoe muka geuh. Geujak. Geutui lakoe. Bèk meukeureu'oh. Hana. Gobnyan tinggai geusoh muka. Hana ikhlas, ya. Ikhlas. Dan beugöt. Lakoe dan itu. Peurumoh lé geuh. Geungieng lé lakoe. Dah peugah, ambil peugah-peugah haba lé geuh. Ngon soe peugah haba? Sidroe lé geuh. Allahu Akbar. Beres lakoe. Lé geuh. Allahu Akbar. Hai ureueng inong, paling mungkin surah lah. Bismillahirrahmanirrahim. Latih peurumoh gitu. Jeuet. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hana geupeugah-peugah berapa? Sampai habéh. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Bisa keu lakoe. Pulang. Geupeugah lé Gus Sri beuteulah. Gus Sri teuh. Gus Sri Panama, Gus Sri Pasé. Lé Panama mak tinggai. Na teumpat di Panama. Simpang Dama, Pengkolan Patah. Lewat Simpang Mulia. Meunyoe moto sering piôh inan, lam luwa. Meunyoe kheun aneuk muda di Panama, ukuran patah pengkolan di Panama, bèk ilèe ureueng bui habéh koh, nyang patah ukuran. Mam putra geupeugah lé Gus Sri pula. Geupeugah lé Gus Sri, geuyue wirid doa Nabi Ibrahim. Nyang keuh kiban. Nyan meunyoe geutanyong mak kiban doa Nabi Ibrahim, geupeugah. Doa kan? Doa Nabi Ibrahim beugeulakèe beulahé aneuk nyang saleh. Doa kan? Doa. Ka kheun doa na bui kheun dia. Buka, buka. Rabbi habli minas salihin. Nyan doa Nabi Ibrahim, "Ya Allah, neubri ya Allah keu lôn aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama." Wirid ata nyan, "Rabbi habli minas salihin. Rabbi habli minas salihin. Rabbi habli minas salihin. Rabbi habli minas salihin." Ya Allah, neubri Allah keu lôn aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Lam kawan nyoe mak na nyang teungoh, na nyang, ha? Na nyang meunoe. Kalon keunoe, kalon keunoe. Neuk, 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 bèk peugah haba, neuk, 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 sayang, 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 bro, bèk peugah haba. Meunyoe teukeudi na mak lam kawan, kalon keunoe, kalon keunoe, kalon keunoe. Nyoe jaroe uneuen, jaroe uneuen. Mak ini. Geusuek. Rabbi habli minas salihin. Rabbi habli minas salihin. Rabbi habli minas salihin. Rabbi habli minas salihin. Teukeudi hana konek, péh juga. Rabbi habli minas salihin. Bèk teuga neupéh. Ya. Ka keu lheueh nyan geutanyong lom lé lakoe, hana habéh lam wirid bunoe. Nyoe ka habéh, pulang. Geupeugah lé Gusri doa, nyan keuh kiban. Doa biasa, hana kudoa. Geupeugah lé Gusri hana jeuet basa Arab, ada basa Aceh jeuet cit. Nyoe. Beuet jaroe. Beungéh. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, beungéh watèe doa. Memang lôn paléh, ya Allah. Nyang puwoe keunoe sabu-sabu jambo nyoe, ya Allah, buet lôn, ya Allah. Nyang reuloh aneuk muda jambo nyoe buet lôn, ya Allah. Memang aneuk gob ka reuloh, ya Allah. Aneuk lôn bèk reuloh, ya Allah. Aneuk gob jeuet reuloh. Ikalon lé lakoe. Watèe-watèe suboh keuadaan leupie, teungeut lé peurumoh meuhayôn. Ingieng lakoe kapét, ha? Doa lom. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi. Neubi, ya Allah, beulewat sigoe teuk sabu-sabu nyoe, ya Allah. Nyoe lewat sigoe teuk. Kumeukawen saboh teuk. Amin. Ka lheueh meudoa segala macam, imanoe tobat, ka lheueh seumayang tobat, ka lheueh. Óh lheueh nyan jamaah dua, pat na peungajian jiikot. Lakoe jak beuet, peurumoh jak beuet, jiharab bak Allah beulahé aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Pat na majlis taklim jak wirid, pat na wirid jiikot, peureulèe beulahé aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Rupa-rupanya hai mak, hana treb karab lahé. Ka lahé. Watèe ka lahé kiban cara Teungku? Nyoe deungoe beugöt lom, bèk hana meu'oh beugöt lé lahé. Beuna sigohlom lahé ka meu'oh beugöt, kiban cara beulahé. Nyoe watèe ka lahé kiban cara beugöt. Aneuk nyan beujeuet keu aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Nyang peurtama-tama mak lheueh lahé aneuk miet geuyue seumanoe. Seumanoe. Hinoe mantong seumanoe. Sabab ikheun lé dokto uroe nyoe hana jeuet seumanoe, ikheun aneuk miet pakat. Bagaih keunong peunyakét, ék leubo. Inék geutanyoe 18 aneuk miet, mandum sehat. Ilôn watée melahirkan, mak, melahirkan aneuk lôn nyang pertama, aneuk phôn. Watée nyan lôn dakwah di Indrapuri, Banda Aceh. Poh 9 itamong SMS watée nyan, poh 9. Gohlom ék pagong, nyang SMS adék lôn di rumoh. Watée nyan HP, HP titueng. Keunan jih HP titueng, meusu. Tiririt, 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 tiririt. Punya dulu dua HP. Watée kalon SMS, adék kandong lôn SMS, "Bang, sang kakak malam nyoe melahirkan," gitu. Lôn ipai nanggroe gob. Óh lheueh nyan jitanyong phon. Lheueh lôn dakwah, peudeh moto, woe Simpang Nama, 4.30 troh keunan. Watée lôn kalon ureueng inong gohlom melahirkan, jih ka ijo. Wih, Kapeue. Kotrek lah hana lahé-lahé. Rupanya, na keuluwarga sidroe bidan. Keuluwarga kamoe, keuluwarga mak tuan lôn, bidan, kuturi jih. Ai keuluwarga mak tuan lôn. Ayah ureueng Paya Bakong, mak ureueng Matang Kuli. Bandua Aceh tok-tok. Ijih tok bajée-bajée putéh. Meutuléh inoe lheueh ma geulin mas meutuléh. Lin mas meutuléh. Nyan watée ka troh lôn woe, nyan peugah haba harôh jih. Bak beubeudôh moto ka troh lôn. Kai grok-grok jih. Ih, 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 kok teulat woe. Padahai kuturi jih awak payah beutôi. Tapi karena ka keunong bajée putéh meutuléh lin mas, nyan basa Aceh harôh lé jih. Ih, ih, kok teulat woe. Nyoe kakak hana sakét-sakét lam payah mé ulô. Ulô. Kupeugah hai ka duek siat, nyoe ulée ku hana paih duek lah. Ilôn hék ku. Kon nyoe kon haba mayang-mayang lé, ka bunoe ka na laén-laén. Kuteupeu. Kacok ie putéh saboh glah. Ye jép ie lom. Dipike ku Aceh pulo. Kacok ie putéh saboh glah. Baru ya cok. Cok ie putéh saboh glah. Ingat lôn wasiet gurée watée lôn beuet di dayah Darul Huda Luangèe atau Lhok Nibong. Geukheun lé gurée sibeurangkasoe nyang baca Bismillahirrahmanirrahim 100 goe dan ipruh dalam ie putéh. Ban 100 goe bismillah. Óh lheueh nyan tabi keu ureueng inong nyang ingin melahirkan, nyan mudah bak melahirkan. Nyan meugeudok lam darah bujak nyan ban yakin. Lheueh lôn baca bismillah, 100 goe bismillah, pruh lam ie putéh lôn kheun bak mak tuan, "Mak, ie nyoe neupeujieb dua aneuk dan neurahom ban saboh badan." Geupeulaku lé mak tuan. Di bidan bunoe ka idéh bak pintoe, "Mé ulok, mé ulok, mé ulok." Karena ka pépék beungéh ku hai, kupéh keumah teungku. Baru teungoh. Kutamong lôn kama manoe. Kuteubiet kama manoe hai deungon meutuwah hai mak, rupanya aneuk miet ka lahé. Hana meusu pih, bloh su. Nyan barô ikheun lé bidan, "Ih, ih, teungku ka lahé." Ka, duek, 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 duek. Di bawah. Oke. Oke, gitu. Meusidroe geuyue treun, han beutôi keu. Lam darurat, kan lagèe nyoe kupeugah haba, panas lom kupeugah haba lam darurat. Hana beutôi, belom nyoe ka aman, kuat treun bangai dak kèe. Tapi nyoe kan geuyue treun. Nyoe mak geuyue mita seudeukah keu Masjid At-Taqwa Meuraksa. Nyan masjid. Masjid geutanyoe mak watèe takalon dari luwa nyoe, ka meuri jroh, ka meuri indah, lagak. Sini, oi. Oi, bro, kalon tu. Nyoe malam nyoe mak, soe nyang na mé, meusidikeue hana na mé péng, meuh jeuet cit. Nyoe panitia ateueh geujak, jak mita sumbangan. Ho ka panitia? Ho ka leupah geujak? Ah. Nyan nyang bak ureueng meukat neulakèe buleue uji. Sabab watée na dakwah ureuëng meukat pih jak mita rezeki hana masalah. Lagée keubeue keumubang lam blang-blang, watée na keubeue na cicém. Ma malam nyoe lé soe keubeue soe cicém boh. Jadi nyan bak ureuëng meukat lakée beuleueh sumbangan keu masjid. Mudah-mudahan ureuëng nyan geubri mudah rezeki lé Allah. Seulamat iman dan teutap lam ibadah. Geutanyoe mak lagée nyan cit. Halo. Nyoe panitia tu watée geujak, mat aju péng nyan. Mat aju. Karena nyang takeubah nyan lagée mak, nyan masjid rumoh Allah. Pakon takheun rumoh Allah? Allah hana meuteumpat. Pakon Allah hana meuteumpat? Karena Allah hana meupat. Keupeue dikheun masjid rumoh Allah? Karena teumpat taibadah geutanyoe kepada Allah dalam masjid. Maka geukheun masjid rumoh Allah, kon hinan Tuhan. Tuhan hana meupat, pakon hana meupat? Karena Tuhan hana meuteumpat. Pakon geukheun nyan rumoh Allah? Karena taibadah kepada Allah dalam masjid. Oke? Buka, kembali lom bak teh lah. Bahasa. Dia pacet lagée bahasa Aceh Raya, Banda Aceh. Awak ni kan watée peugah haba meunyoe mulod, kon mulod itu awak ni. Kamoe mulod nyoe pajoh rayeuk. Ha, na boh rambot lom kamoe. Gadoh ngon boh rambot tu. Oh, anu até. Ha, awak. Meunyoe tadakwah keudeh u peue nan ni, Pulo Aceh, nyan laén lom bahasa. Jih cepat laju. Lôn dakwah Pulo Aceh keudeh, lôn ék bot di Banda Aceh, bot lam kawan eungkôt tu, hana bot laén. Ureuëng-ureuëng nyan eungkôt-eungkôt nyan. Troh keudeh ka na bak teungoh laôt lôn ibu peukheun meujuga-juga nyan angén teuga that mumang lôn. Troh keudeh di panitia. Panitia tu, tunggu nyang deh noh. Lôn mumang. Go. Ku nyang deh noh. Kudeungoe putra itu. Ku nyang deh noh. Ukheun bak abang nyan, "Hai bang, beugöt neupeugah haba, putra neupeugah nyoe mumang tu." Teungku ék onde keunoe, Honda yue. Man tajami keu onde keunoe. Malam kutanyong bak ibu-ibu, "Ibu-ibu na ikot pengajian malam?" "Né," gitu. Hanya saboh indah di bahasa, saban-saban dum bahasa, hampah tu. Berbeda-beda dengan bahasa Malaga. Buka. Watée ka lahé bunoe aneuëk lôn kheun bak mak, "Mak, neuseumanoe bacut." Karena lahé aneuëk geutanyoe hai mak han saban lagée lahé Rasulullah. Lahé Rasulullah hana meudarah. Lahé Rasulullah hana meunajih, hana meuwiladah. Lahé geutanyoe meudarah, maka taseumanoe. Untuk aneuëk nyoe beujeuet keu aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang leubeh dalam agama, langkah demi langkah beuna seumanoe. Ikheun lé bidan nyan, "Teungku hana seumanoe pakat." Ipeugah dokto peugah keunong peunyakét, "Hai, nyoe aneuëk lôn, buet lôn. Meunyoe aneuëk nyoe uroe nyoe hana seumanoe, nyan keu kah seumanoe, ateueh dua seumanoe." Barô jih bidan nyan hana peue cit bacut. Nyan cok aneuëk miet seumanoe bacut. Nyan langkah nyang peurtama. Langkah nyang keudua kiban lôn. Geuyue azan rot punyueng uneuen, qamat rot punyueng wie. Ureuëng inong atau ureuëng, ha. Maksud jih bayi nyan boh inong boh agam. Nyang azan teutap ureuëng agam. Bak soe tayue azan, bak yah. Yah, watée tayue azan, barokon watée deungoe ureuëng azan beungéh. Barokon deungoe ipée batée, watée suara azan beungéh. Naam. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Siat, azan. Beungéh. Ikheun lé mak tuan, "Ho, cuk bang, nyoe sinyak-sinyak phon azan laju keudeh." "Bék mak, bak bu dah." Geuseuôt lé abu hampah. Diki ureuëng tuha, ureuëng meulasah raya that nyoe rukung hana paih lé. Kon di abu ka aneuk phon ka beutôi, kon di abu ka cuco phon ka beutôi, kah aneuk phon azan laju. Keu bah abu azan laju. Bék lé meudawa azan. Cuco aneuk miet azan tu. Tadi keunoe. Ikheun bak aneuk miet ka deungoe yah ka azan, deungoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Göt, ya. Di ma tuan geujutiek pha lakoe. Nyan lé. Nyang beureuti hana tem, hana sép jeulamé. Kalon watèe jiazan nyan, beudôh meuleko. Beudôh, beudôh. Disambung lom. Asyhadu an la ilaha illallah. Allahu Akbar. Yo, ya. Beutôi tadeungoe, tan azan lagèe nyan. Pane na asyhadu an la ilaha illallah, Allahu Akbar. Kon beuceramah buet ka kamu, ada ka kamu tu pabeh. Azan. Beuna seumanoe, beuna azan. Paléng nyang keulhèe kiban ku, cok aneuk miet pasoe lam ayôn. Sinoe pura kheun. Bak kamoe simpan nama ayôn, you know? Kamoe ayôn, you know? Ayôn. Cok aneuk miet pasoe lam ayôn. Watèe pasoe lam ayôn geuyue meuseulaweuet, keupeue geuyue meuseulaweuet? Karena salah saboh beureukat seulaweuet bunoe geupeutroh cita-cita geutanyoe aneuk nyoe beujeuet keu aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Mat bak ayôn. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya rafi'asy syani wad daraji, atfatan ya jiratal alami, ya Allah, ya uhailal judi wal karami. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rasulullah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Habiballah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rasulullah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Habiballah. Lhèe malam buet. Biasa meunyoe geuwoe lakoe poh 3 malam, nyan saleuem keu lagak bri. Daripada keunong seuek. Mi goreng saboh bak jaroe. Goh buka pintu. Sabab biasa ureueng inong nyang keunan peue ka teungoh. Aura agam nyan. Assalamualaikum, Dik. Geubuka pintu lé ureueng inong. Geuklik lé ureueng inong. Neuhak keudroe. Inyak kamoe noe bèk. Lôn sidroe ku dari Maghrib sampai poh 3 hana ié-ié. Sidroe neuhak keudroe lôn kok hai, kubu hana kupajoh, ié hana kujép. Nyan uroe nyoe watèe program dua, dua watèe lagèe nyoe sidroe. Tapi lakoe buka, kasih, kasih, kasih. Nyoe lôn ka kuwoe. Jak pajoh bu, ié, ié cit. Man sinyak, urusan lôn. Man doh, kudoh. Geubeudôh ureueng inong barô geujak. Ah, kian ni, ureueng agam na jurus droe. Geumat bak ayôn. Pacak. Aneuk miet teukepak lam ayôn. Bèk meunan. Sayang sinyak teukeujot, ija pajoh bu, ié, ié jih. Ija lom ureueng inong, ikit lom aneuk miet geumat bak ayôn. Gata hai aneuk bungong ban lahé, seuni jok até ayah ngon bunda. Uroe ngon malam geudodak sabe, aneuk boh até sibijéh mata, aneuk boh até sibijéh mata. Geudong ureueng inong. Bang. Oh. Nyan droeneuh. Nyan droeneuh. Neukheun laju lom. Apa lé? Pajoh bu, ié, ié jih. Cok bubu lé ureueng inong, ié meugeuéh di sampéng lakoe. Ye, bang neukheun ngon julong. Bak tuot peurumoh éh na. Éh na, pakai bantai éh. Jaroe lakoe bak ayôn nyan. Tiga kali. Basaboh jamoe hai aneuk poma meulet-let, basaboh bijéh hai intan poma meujaga. Uroe ngon malam geupapah geuratem-ratem, sinyak beujipét lam ayôn poma meududa. Han teungeut mata meujaga batém tem lawét, tuboh nyang sakét di poma hana geukira, sayang-sayang keu gata. Bandua deungoe. Meukeunong-keunong lam peurumoh. Keumudian hai mak, nyan aneuk bunoe nyang taprogram beujeuet keu aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh lam agama. Di saat jih singoh kana umu 6 thon nyoe jak ikeu lôn, nyoe. Awak kah padum thon umu na? Padum thon? Kah 11. Blah padum jai pula? Blah 5. Nyoe jak ikeu lôn nyoe soe na nyoe? Kah padum thon umu na? Padum? 90. Padum, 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 padum? 10. Oh, siat mak, apa siat? Nyoe kukoh lé siat. Nyoe soe nyang jeuet jaweueb peurtanyaan lôn, eunteuk cok hadiah bak beusi. Bak PJ, bak PJ. Nyang beuna ôn bicah jih. Eunteuk tapi. Nyoe soe nyang jeuet jaweueb. Meunyoe hana jeuet jaweueb, hadiah kucok lôn. Nyang phon ilée. Nyoe kukoh bacut mak, kukoh. Dan ini. Nabi Muhammad soe nan? Nabi Muhammad soe nan? Muhammad. Lahé Nabi? Di kota Mekah. Oke. Wafeuet Nabi? Di Madinah. Oke. Lahé Nabi di kota Mekah, lam gampông peue? Ha, meuseu lôn kujak Aceh Selatan gini, dia lewat Aceh Selatan. Teungku Yusri dari Pasè, ya? Nya. Di Pasè, ya, di Pa. Oh. Daerah Lhoksukon. Gampông Simpang Dama. Oh. Lahé Nabi di nanggroe Mekah. Kutanyong lôn malam nyoe, peue nan gampông lahé Nabi? Pane Abuah? Ko, nyan ko. Ada ni bak Google hana deh. Nyang na meutuléh bak kitab. Nyan peutanyaan lôn, soe nyang jeuet jaweueb, lahé Nabi di nanggroe Meukah dalam saboh gampông nyang beunama Anak kos. Oh. Kos, buka. Nyan ateueh seumiké-seumiké tu. Soe nyang jeuet jaweueb, nyan hadiah bak Pak PJ. Buka. Nyang nyoe talanjut, ada bunoe, talanjut. Lanjut ilée. Di saat aneuk geutanyoe kana umu 6 thon, nyang ka meuseulaweuet bunoe layon sabe-sabe tabaca ngon seulaweuet. Kana umu 6 thon reutak nyoe, ho tamé aneuk nyan, beungoh bak sikula, malam bak dayah atawa bak balée. Neuk. Awak kah nyang beuet uroe nyoe poh padum ka jak beuet seupôt balée? Poh padum? Poh 6. Awak kah nyang beuet uroe nyoe hana kana listrik, nyoe tanyoe kana. Kamoe jameun hana nyang beuet uroe jih hana tanyoe hana listrik ngon dua. Di kamoe poh 6 jak u balée nyan jak puhu panyöt. Hana listrik jameun. Awak kah watée lahé kana listrik? Watée lahé awak kah hana listrik? Pak ka teupeue? Buka. Di kamoe jameun jak u balée poh 6 jak puhu panyöt. Jak pumpa panyöt. Oh. Nyoe rot kawöh gantoe. Lah, watée ka putéh, lah. Nyan seuwatée ka meugreb, sibeurangkasoe hana meurumpok jamaah meugreb, geuseupôt lé teungku ngon bak kayèe kunyét leumpeuet bak rueh. Inoe na bak kayèe kunyét nyoe? Na ka teungoh bak kayèe kunyét? Hana, kupeugah aju ngon trieng. Trieng tahu? Bambu itu. Jameun hana, sibeurangkasoe kamoe hana meurumpok jamaah meugreb, watée beuet bak teungku gohlom na listrik. Geuseupôt ngon trieng leumpeuet bak rueh. Teungku jameun kok galak geuseupôt. Geupoh teuhah dia. Huak, geuseupôt. Huak. Nyan lé geupoh lé teungku jameun, meusti tawoe rumoh tapeugah bak ayah tu. Ayah. Oh. Geupoh lé teungku ngon trieng leumpeuet bak rueh. Peue geuseuôt ayah jameun agam. Masalah balée-balée ka teupat bèk kawoe keunoe rumoh kutanom keu laba nyang dikeudeuga. Nyoe ayah jameun. Meunyoe ayah awak kah awak nyoe. Meuseue. Wah, musoh itu. Hana keunong, oh noe pre ngon boh su. Hana keunong, geugeureutak itu, hana keunong. Padahai nyang geupeukeunong ke meunyoe. Geusengaja hana geupeukeunong. Iwoe rumoh ipeugah bak ayah. Ayah, puah. Geusui teungku. Ubé raya boh teungku. Geusui, geusui, ya, geusui. Ngon lôn iprok-prok jaroe, ikheun hore lom. Ayah ureueng 87. Meuteumé na selek bu seudang. Meuteumé ka nyan selek, selek, jipike teungku hana jok selek, hana punya selek, jok keuluwa ngon meulambong jih, tengok hana bu. Ipeudam Honda ijak bak balée. Teumpang keu ié. Teungku treun nyoe kan. Mam meunyoe teungku tuha-tuha kan geutreun laju. Teungku nyang ka tuha, geutungka dikrek. Teungku, treun. Treun. Peue na bang? Hai teungku ka tuha. Peue na bang? Keupeue nusuk siat lu. Hana kutu. Ipeugah bunoe beutôi. Ipeugah beutôi, tapi hana beutôi. Ai di muka tuha. Tungkak aja. Bèk macam-macam droeneuh poh-poh sinyak lôn. Hana macam-macam, minoe simacam wai semua. Bèk nyak soe-soe sinyak lôn kon na neubi bu. Yeh, kon na neubi bu. Nyan ileumèe nyang ka geubi hana deuh lé pap nyan. Ma meunyoe bak lôn bijak, ilôn kudarah si tadi. Meusti bak lôn bijak. Teungku neutreun siat, geucongke mak ka kutreun kugok yue. Peue na bah? Keu, na peue-peue hai meunoe mantong. Meunyoe kira-kira masalah aneuk droe ngon lôn hana balek, cok aneuk-aneuk puwoe rumoh, krot ôk, boh gumok, pasoe mantong. Kan mudah-mudah seumeubeuet aneuk miet, kan mudah aku. Hana patéh ni seumeubeuet keudroe, nyoe simalam saboh maté aneuk miet. Sabab akai nyoe ureueng nyoe nyang tanyoe hijak u balée bukan akai droe mantong mé, akai yah, akai bucik meusapat lagi. Ilôn nyoe buet ku. Aneuk miet Iqra, ku peunoh aneuk miet Quran, nyan nyang na mudah lôn, nyan nyang na mampu. Nyoe reutak nyoe aneuk miet. Troh u balée ka ridu, igrok-grok ban saboh nyan. Han patéh nyan u balée. Ban saboh nyan igrok. Itungku pingan bu bak jaroe geuh. Kheun, "Hei, dak kamera." Pingan bu itungku bak jaroe geuh. Pajoh bu, pajoh. Ureueng leumboi bucok uroe. Dak kamera. Ni miai deungon. Syau. Icah buku. Oh. Sabe-sabe kah, sabe-sabe kah. Kadu siat. Wow. Mah geusok. Mah geugeureutak, hana geusok, geugeureutak. Ka Tapi woe rumoh ipeugah bak ayah geusôh, ayah ipakat meulhö, hana lakèe glueng awai nyan. Kon mudah seumeubeuet. Nyang wajéb bi ileumèe keu aneuk ayah, kon teungku. Nyang wajéb bi ileumèe keu peurumoh suami, bukan teungku. Oh, apabila uroe nyoe geutanyoe ayah hana mampu tabi ileumèe keu aneuk, geutanyoe ayah, geutanyoe lakoe uroe nyoe hana mampu tabi ileumèe keu peurumoh, mita gurèe yue peubeuet. Andai geukheun lé gurèe uroe nyoe, lôn siap kuseumeubeuet aneuk droeneuh, siap kuseumeubeuet peurumoh droeneuh deungon syarat sibuleuen 5 juta wajéb bayeue. Oi, ulang lagi. Andai geukheun lé teungku uroe nyoe, lôn barô siap kuseumeubeuet aneuk droeneuh, barô siap kuseumeubeuet peurumoh droeneuh, lam sibuleuen neubi keu lôn pèng 5 juta, wajéb bayeue. Tapi peurtanyaan jih, na teungku uroe nyoe geulakèe pèng sibuleuen 5 juta, na? Hana, nyang na geubayeue hana, pèng lampu sagai nyan muthon hana bayeue. Nyoe bukan? Pèng lampu aneuk geutanyoe sabe-sabe aneuk geutanyoe nyang sangkot, hana glah-glah pèng lampu nyan. Peugah lom teungku geumeuproyek idéh balè, saya. Kan mudah-mudah tu. Buka. Barô guwéng bacut, itu kurang guwéng. Ka lapor tu polisi. Itu ku jameun geuseumeupah lumpur. Nyang keucit saré ureueng cit Quran jameun. Watèe gohlom na listrik, lôn peugah bunoe, watèe geupoh lumpur nyan hana meurumpok jamaah Maghrib. Óh lheueh seumayang Maghrib, geuyue duek glông itu ku jameun nyoe, kamoe. Geuyue duek glông. Duek pula. Itu ku trieng bak jaroe. Geukheun lé teungku, nyoe sigohlom baca mukadam, baca Nabi 25 lé sigohlom. Nabi 25 geuyue baca. Itu ku trieng bak jaroe, wék, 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 wék. Nyan kan panyang pliek, na bak deungoe panyang pliek. Deungoe panyang pliek. Meunyoe toe ka itam idong tu punya. Ayo nah, bak deungoe. Mulai di dulu, mulai. Nabi 25, na teuingat mak Nabi 25 jameun? Nam tamah kau tu. Nabi 25 geuyue baca. Wajéb iman geutanyoe keu bandum nabi. Nyang geukheun. 12 laksa 4000 Tuhan jadi. Nyang jikeu rasul 313 droe nabi. Gobnyan bansa manusia laki-laki. Nyang na wajéb bak geutanyoe tateupeue nan. Teungoh 30, teungoh 30 nyan kon siteungoh. Meunyoe siteungoh 30, 15. Teungoh 30 basa Aceh, dari yub teungoh. Teungoh 30 nyang ka geuboh lam Al-Qur'an, nyang phon Adam itu bandum manusia. Dua Idris nyang tôb Iblis dalam Makkah. Lhèe Nabi Nuh masa tofan neupeugöt fitrah. Peuet Nabi Hud, keulimong Lut tapeucaya, nam Ibrahim nyang geumuprang ngon Namrud. Jitiek lam apui hana tutong pih meubacut. Tujoh Ismail nyang geuneuk sie lé ayahanda. Lapan Ishak aneuk nibak Siti Sarah. 9 Yakub, 10 Ayub sabar bala. 11 Yusuf nyang geumakruf ceudah rupa. Keu-12, kita mikir 12, kujak iyo ni. Keu-12, keu-12 kita mikir lah. Kali. Keu-12 Nabi Saleh, 13 Harun. 14 Musa nyang jaya nyang prang Fir'aun. Nabi Daud watèe neubeuet seumangat that. Nabi Sulaiman ateueh angén neubeurangkat. Nabi Syu'aib, Nabi Ilyas, Zakaria. Keu-20 Nabi Yunus tapeucaya, 21 Nabi Yahya Zulkifli, 23 peuteuntèe Ilyas Nabi, 24 neuseubot Isa Ruhillah, 25 Muhammad geunaséh Allah, Muhammad aneuk Abdullah Abdul Muttalib, aneuk Hasyim Abdul Manaf, oh nan Hasyim. Nyan jameun. Barô geukheun lé teungku ka buka mukadam. Buka mukadam kamoe mulai. Beutôi hana salah, beutôi hana salah, beutôi-beutôi nyoe mukadam hana salah. Ana ona una ena ina anon. Bana, bona, buna, bena, bina, banon. Tana, tona, tuna, tena, tina, tanon. Sana, sona, suna, sena, sina, sanon. Nyan ban beuet jameun. Sare ureueng jeuet Quran dan cukôp jai han jeuet. Na peureulèe ma aneuk miet uroe nyoe bagaih jih beuet Quran, na peureulèe? Na peureulèe abu uroe nyoe aneuk tanyoe bagaih jih kheun Quran, na peureulèe? Meunyoe peureulèe, woe rumoh listrik lheueh. Nyoe dubu kon. Nyang nyoe kiban cit, di saat uroe nyoe listrik ka peungeuh, bak balè ka na listrik, bak meulasah ka na listrik, bak meuseujid ka na listrik, mari sama-sama tajok aneuk geutanyoe bak peundidikan agama, mangat geusak ileumèe agama lam tuboh jih, mangat aneuk nyoe jeuet keu singoh aneuk nyang saleh dan atau aneuk nyang saleh, salehah. Ka mak. Nyan bunoe nyang lôn peugah, umu aneuk geutanyoe ka na 6 thôn, beungoh bak sikula, malam keudeh bak dayah. Watèe ijak SD peugah bak aneuk, ka tamat SD tanyong bak aneuk, "Neuk, lôn baroe jih, aneuk, kumeudoa ngon abu keuh. Kumeulakèe bak Allah beulahé aneuk nyang saleh, teunyata ka lahé kah aneuk dua. Lôn hawa keu aneuk, kah kajak dayah rayeuk aneuk. Beujeuet ka seumeubeuet aneuk, galak keu lagèe aneuk gob seumeubeuet. Galak keu lôn keu aneuk dua." Mama, adik jak SMP. Habéh SMP, adik baru jak u dayah. Hana umpun, hana umpun. Tamat SMP peugah lom, aneuk janji ngon mama. Uroe nyoe mak lôn kujak u dayah. Tapi syarat, dayah jiôh, bèk troh woe. Ho aneuk kajak, ilôn aneuk, ilôn mak, keudeh Labuhan Haji. Alah, aneuk u Madinah jeuet kajak.